Hai, duhdawtmi nan zaten cibai le tuiṭum khalah tihang le juice kan ti pei cu phun hnih in ka run tuah ding ih a cem tiang in rak zohsak dingin ka run lo sawm. Hihi ka tuah dingmi a si ih maipawl a si. Maipawl hi a thaw ka ti ih ka uar ve em em ih tuah dan hi a phunphun a um ih tuiṭum khalah phun hnih tein ka run tuah ding a si. Maipawl ka zelh ṭheh in a mu pawl hi ka la ṭheh kei ih cun fai tein ka kholh leh sal ta ding. Phelkhat top hi tihang dingah ka ti ih tu cu ka vun kholh ta ding. Ka kholh fai ṭheh thlang ih mom khat ding tiat tete hrawngin ka vun can ṭheh hai ta kei, cule a suan hlanah duh le ka kholh sal leh ta ding. Awle, tihang ding hi ka can ṭheh thlang ih hihi pum hrek top a si. Cule hihi malten ka vun at phel kei, a hring in a hel in hitin juice ah ka rial kei. Cuti in awkah, a hel ih in awkah maw? A rial ih ka rial ding ih ruangah ka rialnak in tla a neh lo pang ding tiah fatte deuhdeuh in ka run can. Cun a hmaisa in tihang hi ka vun suang hmaisa ta ding aw. A hmaisa bik ah maipawl hi ka thlah mai ih cule an ra so in bawnthur hi hi zat ka thlah le tam tuk kan ti si le mal deuh ih thlah khal a theih thotho, kha suan sen le kha suan rang te thaw in. Cule hihi ṭokte kha a si. Duhthusam ahcun a hring um thei sehla a duh um viau nain ka neih lo ih ruangah a ro a car hi ka run thlah mai. Cite le hmehhannak ai ah cetta hmoh ka thlah ih mai duhmi mi thlah a theih. Hihi nganpiai a si. Nganpiai te thaw in cule ziangmi saw duh lai ka vun tep ta ding. A alhang hi cu a ṭul a si le mai ngam dandan ih bet a si mei. A netabik ah ramhmui ka thlah ih a thaw nasa mai. Awle, hihi cu maipawl tihang a si. Awle, tu cu maipawl tihang suan ṭheh in maipawl juice te ka vun tuah leh kei kan in leh ding. Maipawl hi juice rialnak ah a hring in hitin ka thlah ih ka vun rial mai ding. Tidai rawi lo ih rial khal a theih thotho nain ka thil rialnak hi tidai malte tal ka rawi lo ahhin cun in a cip ṭha thei lo vekin a um ih ruangah tidai hi malte hiti zat te hin in ka rawi. Ka rial ṭheh in thir sur ong ah hin hitin a ti ka vun zet ih, aha hi thil pakhat khat thaw in in hitin nam sehla a ti an ra pawt sal thei. Aha ah hin a ti tampi a um lai ih ruangah pakhat khat in kan vun nem a si le a ti tampi an ra suak sal. A ti ka vun sawr ṭheh thlang ih a hang hiti zat ka ngah ih tamphei ah hi pumhrek tein ka vun sawr ding. Tamphei ah rawi lo khal in a theih thotho nain kei cu tamphei ah rawi hin in nuam ka ti sawn ih ruangah pumhrek tein ka vun sawr rawi ta. Awle, tu cu in a ngah thlang hiti in khal a thei ih khuaitizu rawi in khal a theih thotho, mai duh dandan in. Hiti tein tla in diet duh pawl hrang khalah a ṭha zet ih, maipawl hin tidai dat a pai tam ih ruangah kan taksa sung ih tursia hrik ṭha lo ummi tete pawl, kalna, zunfik, pumna, dailen harsa ti vek hrang khalah a ṭha zet ih, thisen thlum zun thlum hrang khalah a ṭha zet ih, cun khingrit a tlak niamter ih bakah itthat thei lo hrang khalah ihhmuh a thawtter ih, cun vun mawinak hrang khalah a ṭha zet ti ih theih a si ih, awle ṭhatnak tampi neitu maipawl tuahdan te phun hnih ka run tarlanmi a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah ka lungawi. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.